Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. 13 na macawa ena vula tolu qo. 13 na macawa ni noda mai vota vata tiko na lewe ni lalakai vakalomalagi. Me ivurevure tiko ni vakacegu, me vu ni rarama ena gaunisala butobuto eda lako tiko kina. Na itukutuku ka tiko me itavoi ni wainimata, ka ititoko ni colacola bibi ena veika dredre eda lako curuma. Ra veiwekani, 13 na macawa. Sa ka levu na vakavinavinaka ena nomuni siteseni na Hope Channel Fiji, ena nomuni dau veisemati tiko mai. Keitou kaya eke, ni sa bula vinaka. Au raica na turaga toka qo, vaka rau sa via marau toka ni sa ka 13 ni lesoni qo, me na cava kina na vula tolu qo. Ia, drau toka vakamalua, drau toka vakamalua. E dua tale sa vakarautaki tiko me da na mai veivotai kina. Ena vakavure vakasama, dou kaya ga na turaga, koya qo lako tale mai qo, o, calidi. E totoka, e wananavu, e maucokona. Ena yasana e 14 na veitikotiko vakaturaga ena noda Viti. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara dou sema tiko mai. Ke so sotava tiko na dredre na gauna qo, ena sega ni na tau tu ga na uca. Kena ibalebale, ena sega ni tuturu tu ga na wainimata. Ena sega ni yaco tu ga na taubale cuvacuva. Keitou kidavaki kemuni. Ena itikotiko ni veivakabulai, veivale ni bula, veivale ni wai, vei kemuni na nasi kei na vuniwai, na dau ni veiqaravi, kemuni na taci keitou ni bikai voli kina na ivau ni tauvimate, ko ni sa tiko kina ena vuku ni veiqaravi, me sotavi kina na dredre lako curumi. Keitou kaya tiko eke, ni sa bula vinaka. So na security ratou yadra tiko vakabogi levu. Era qai dau kaya tiko ni ra sa qai dau sarasara tiko. Vei kemuni na dau ni yadra, Ulaiasi Roko Tui Nasigana vata kei iratou na nomudou ilawalawa mai Lautoka. Dou sa bula vinaka. So tale keimami sa veitalanoa tiko, au kaya eke ni bula vinaka. Vei kemuni na tiko na taudaku kei Viti, vinaka sara vakalevu. Na binibini yaca tu qo. Ia, keitou sa vakavinavinaka ni sa kila tiko na Kalou, e? Mai Australia, mai New Zealand, na veiyanuyanu Pasifika, ni sa bula vinaka. Ena vanua levu o Merika, ni bula vinaka. Mai Europe, mai na tokalau e loma, so sema sara tiko mai na vanua levu o Aferika. Keitou kaya tale ga eke, ni sa bula vinaka. Da vakavinavinaka vei rau na turaga rau sa tiko nikua. Rau turaga momo qaqa vinaka. De vinaka me rau vakamacalataki rau tale mada ga, e? Dua e viavia vou toka, ia eda na vakamatautaka tiko ni da na mai sotavi koya tiko ena vica na lesoni ko tiko matada. Ni bula vinaka. Na yacaqu o Josefa Rabuatoka. Au veiqaravi tiko ga ena nodatou koro turaga ena tolu na isoqosoqo lotu, o Suva vakaviti, Peria vata kei Raiwaqa. Au marau meu mai veitokoni tiko ena nodatou lesoni, ena iotioti ni lesoni ni vula tolu qo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Bula vinaka qasenivuli. Ni bula, drau bula vinaka turaga. Talatala. Ni bula vinaka na dau vakamuria tiko mai na ivatavata vinaka oqo. Vakavinavinaka tiko vakalevu. Au taleitaka na 12 na macawa da sa mai dabe vata tiko kina, da vuli vata tiko kina. Savenaca Siwatibau mai Natewa, ena koro Vusasivo, mai Cakaudrove. Drau sa vakawati ni turaga? Sa vakawati. De vinakata me ra tiko na veiwekani, ra matavuvale ena vanua e gole mai kina na sui ni sarisari. Io, au vakabula tiko ena koro vakaturaga o Loa. Vata kei na koro vakaturaga o Vanuavatu, noqu lewe ni vale mai Vanuavatu, vasu i Loa, susu tu ga mai Loa. Io. Au vakavinavinaka tiko, kila ni ratou dau vakarorogo tale tiko ga mai Vatuvonu, mai Nause, Buca. Dou bula vinaka, bula vinaka o ratou mai Bagasau, tavale bula vinaka, o ratou mai Waikava, vakabula tiko yani vei kemudou na dau vakamuria voli mai. Au turaga ga ni Suvavou, au vakawati sara ena nodatou loma ni koro mai Naqara, ena vanua vakaturaga o Naitasiri. Tolu tiko na isolisoli, Keirau marautaka tiko na veiqaravi, sa 20 tiko ni yabaki na veiqaravi vakaitalatala ena nodatou loma ni lotu. Na vakalevu. Ena sa rau sema sara tiko ya na bati ni uciwai na Waima. Mai Vunidawa. Na veitalailiga i tamana Naluwai Naitasiri, au vasu ga ena qewa ni buka. Au sa vakawati, vakawati au qamea kemudou na turaga ena koro Dreketi. Va na luvequ. Au beka ga vei kedatou qo au grandfather. Sa rua tiko na makubuqu. Vei keitou mai cake vaka taciqu, e. Vinaka, ni bera ni da dolava na lesoni, de vinaka me da raica mada eso na ka eda lakova tiko mai, e. Ena noda vakavinavinaka levu. Taumada vei Lui Robana Kadavu. Sa tiko sara mai Nauru ena gauna oqo. Brother Lui, ke o na mani sema tiko mai, vinaka vakalevu na mai veivuke voli ena Hope Channel Fiji, ena nomuni a tiko voli ena noda vanua. Sister Ruci, vinaka vakalevu na kena dau soli tiko mai o nomudou ta me mai veivuke tiko ena kabukaburaki ena station qo. Ena colo kei New Guinea mai Goroka. Tiko mai kina qo o Laisiasa Taukenikoro, cauravou se turaga ni Wainimakutu, e? Mai na yavusa Nalea. Mai Namosi, vakawati beka i Nadi. Sister, brother, kedrau rogo tiko mai, vinaka vakalevu na mai veinanumi tu ena vula tolu sa oti qo. Sa tomani tale tu na cakacaka vakaenginia ena Adventist Mission. Io, Mission, Air Services. Waqa mai New Guinea. Isa, kemudrau na turaga, na gauna oqo a soko sara tu ga na waqa, nanumi me a vodo tale ga mai ena iotioti ni wasewase oqo na turaga Roko, Ro Iosefo Vereivalu. Sa qiri makovi au, kerea na veivosoti. Ni na qai rogoci na lesoni oqo, o turaga Roko sa na sarasara toka mai Gau. Ie, dou bula. Loloma vei iratou na turaga mataqali, marama mataqali. Vakavinavinaka vakalevu vei ira na dau sema tiko mai ena yanuyanu mai Gau. Kemuni turaga, marama, tiki ni gauna oqo de veigadrevi me vakarogotaki yani. Dua na turaga dau mai sema tale tu ga i ke ena teveli vata ga oqo ena vica na yabaki sa oti. So vei kemuni na rogoca na kena italanoa, sele mai koma tu beka na ono na siga. Qai vakilai koya tale mai, bula ga mai, oti ga e vica na macawa, i ke tale. Turaga ni Malawai mai Gau, ena mataqali o Nauluvatu, Ari Vakasati Niumataiwalu. Na valevu. Ari Vakasati Niumataiwalu sa mai bulu toka ena siga Moniti, ena ibulubulu mai Lovonilase me waraka na turaga ena nona lesu mai. Emeni. Ki na matavuvale nei Ari Vakasati Niumataiwalu, ena vuku ni Hope Channel Fiji kei na kena veiliutaki. Keitou via vakarogotaka tiko yani na vakavinavinaka levu mai na Hope Channel Fiji ena nodou soli tiko mai o tamamudou ena veiyabaki sa oti. Naka. Me mai veiqaravi. Sista Yana, marama tale ga mai vua na turaga Tui Vanua mai Vanuavatu. Naka. Ana, naka vakalevu sista. Na veinanumi me dau vakaiotaki me gole mai o tamamudou ena dela ni tauvimate, a sa dau bikai koya voli. Vei kemudou na gone Sai, Mereseini, rau tiko voli mai Australia, Kara mai Igiladi, Josh vata kei Dan, sa neitou masu. Na valevu. Ni dou na sotava tiko na vakacegu ni Kalou. Qaqa tiko na lomamudou o Ta, De, Ari Vakasati Niumataiwalu. Dou na sota tale ena siga na lesu mai kina o Jisu. Amen. Neimami Kalou, keitou sa vakarau dolava na lesoni me mai sogo tiko kina na vula tolu oqo. Kerea na nomuni Yalo Tabu me vukei keitou, dolava neitou vakasama me rawa ni rawarawa na kena vakamacalataki na itukutuku oqo vei ira na luvemuni. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu sa na tiko me veivuke. Keitou masu ena vukumuni Jisu, na neitou isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Ka 13 ni lesoni. Ia ni bera tiko ga ni da vavaca yani, au sa toro cake tu ga vei kemudou e dua na lesoni. Qo na lesoni ni vula tolu qo, Epereli, Me kei na June. Ena yaca ni ulutaga na iyaloyalo kerei, na veivakatakarakara, vakatakilakila, se yaco tiko na kena vulici na parofisai vakaivolatabu. Qo na ka vakaviti, ka vakavalagi sa na qai yaco beka mai na siga lotu levu beka, e? Vakaraubuka sa tukuna tiko o ratou na Hope Bookshop, sa na tiko na Vakaraubuka. Okay, vinaka vakalevu. Okay, tou sa raica tiko qo, qo e 5 na dola ka vakaviti, totoka, e? E 5 na dola. Tiko tale ga i muri na ivakatawa ni mataka. Se na tikina rawa ni da lotu kina ena veimataka. A dau dua voli ga. Ia sa mani mai yaco na gauna me kerei me dua tale kina ikuri ena vakasama vata tiko ga na ulutaga ya, sa mani biu vata tale tiko mai me rua tale tiki ni Vola Tabu me kena ikuri. Tiko tale ga kina wili Vola Tabu vakayabaki, kemuni turaga kei na marama. E? So vei keda sa dau rai tiko ga va na talevoni, e? Ia, talevoni. Ni yalovinaka. Koya oqo e dua tani mai na talevoni. Talevoni, au sega ni rawa ni vola kina e dua na ka. Oti ga yali. Koya oqo rawa ni o maroroya tiko. Ke vei kemuni na cauravou, na turaga, volai tale ga, e? Ratou ni caka toka kina na volavola. Io. Maroroya tiko. Na gauna o na via rai lesuva kina e dua na vakasama, o sa rawa ni vukei iko na ka o vakatoqa. Vakadua. Rawa ni vakayagataki tale na vakavakarautaki vunau, e? Vei kemuni na veimata vakabauta, vavakoso lotu vaKarisito, vinaka vakalevu dou sema tiko mai. Qo e rawa tale ga ni dua na ivola vinaka ni vakarautaki vunau. E 5 ga na dola me 13 na macawa ena vulici tiko kina. E sa tautauvata tiko ga ni ke seresere laki na 5 na dola me sere laki vakamatailalai ena loma ni vaka13, vaka13. Sa na kena kena dau e 30 toka ga na sede. O na kania toka ena dua na macawa. 30 na sede. 30 ga na sede dua na macawa. 5 na dola dua na vula, dua na vula tolu. Bau cava tu, sega ni dua na valenikana tiko na sitava. Na vakadobula qori, qasenivuli, beta 30 na tiki ni siliva. Io. Volitaki kina na Gone Turaga o Jisu. Io, koya oqo, 30 na sede, e rawa ni rawata kina e dua na ikaukau levu. Na ulutaga levu. E dua na veivakalougatataki levu. Sega wale ga ni nomu, e nodratou tale ga na lewe ni matavuvale. Amen. Ko ratou sema tiko mai. Amen. E? Sa vinaka, tou sa na gole ena noda veitalanoa. Hope Bookshop, Victoria, e? Victoria, Victoria Parade, mai Labasa i Namara, valelotu ni lotu ni Kavitu mai Namara, tiko i Namaka i mai Nadi. Mai Nadi, na valevu. Ulutaga eda na veitalanoa kina ena ika13 ka iotioti tiko ni lesoni ena vula tolu oqo. E kaya tiko na kena rorogo ni vavalagi, ena kaya tiko o koya, "Love is the fulfillment of the law." Of the law. Kemudrau na turaga, na cava rawa ni kena ivakadewa? Na loloma, na kena mai vakataucokotaki. Vakataucokotaki na. Na se nona mai rawa ni mai saravi na ivunau. So na gauna, kemudrau na turaga, da dau veitalanoataka tiko na ivunau. Sa dau tiko ga na vakasama ni vunau cava? Vunau e 10. Na vunau e 10. Ke vaka e so, sa dau vaka me vaka e vakarere beka. Io. E vaka e vakarere tu, e vakadomobula tu na vakasama ni vunau e 10. De vinaka me tou raica mada Joni wase 13, ena tikina e 8. Au sa nuitaka ni sa tiko qori na pepa vata kei na peni. Toqai toka so na tiki ni Vola Tabu vei kemuni na vodo tiko na lori vakaitaukei. Vinaka vakalevu na dau sema tiko na talevoni, se so sa vakarorogo tiko na Hope Channel, se ena walesi platform. Rawa ni qai volai toka mada ga, na qai lai ceva na iVola Tabu ni da toka tu yani vale. Roma wase 13 tikina e 8, na vanua e yavutaki tiko kina na veitalanoa. Sa raica? Io. Roma na wase 13 ena tikina e 8. Vatoka vaqo na kena rorogo: Me kakua na nona ka e dua ko sa sega ni sauma. Na dauveilomani ga me ia tiko. Roma 13 tikina e 8, e? 8. Okay. Ni sa muria na vunau taucoko ko koya sa dau lomana na tani. Okay. Na cava e via tukuna o koya vei kedatou? Na vakasama oqo, na loloma, na kena mai laurai ni taubale ka bulataki, e vakavotukanataki na ivunau. Ni sa vaka tou sa vakarorogotaka oti, na ivunau e tukuni tiko oqo, levu na gauna e dau nanumi tiko ga ni au sa vunau e 10. E rabailevu tiko na vosa ni vakasama ni vunau, se law ena kena vosa vakaperitania, ka vakaduiduitaki toka mai na vosa na commandments, na ivakaro. Ni da wili Vola Tabu vakaviti, e basika tiko mai kina na vosa na ivakaro kei na ivunau. Na ivakaro e lako mai na vosa vakavalagi na commandments, mai na vosa vakaiperiu na mitzvah. Na lawa, koya e vakadewataki tiko qori mai na, me koya dau vakadewataki tiko mai law, e? Levu ga vakadewataki tiko mai vunau. Na levu na kena ivakadewa e lako tiko mai o koya mai na Torah. A Torah, vosa tiko baleta na lima ni ivola nei Mosese. Ni lima ni ivola nei Mosese. Koya me kua ni da wakia vata tiko, e? Au kila na vinaka ni vakamatatataka na kena vakadaberi vaqori. Baleta e lelevu ni ra qai dau rogoca ga ni tukuni na ivunau. Era sa dau veiribatani tiko. Se ra raica tiko ni qo e dua na ka sa mai vaka sa out of date, e? Sa oti tu na, sa oti na kena gauna. Era sa sega tiko ni dau vakayagataka me ra rawa ni veivuke kei na nodra kila vinaka na vosa ni Kalou. Io, au vakavinavinaka ni na lesoni qo era ni vakadeitaka tiko ni o na ivunau qo se na loloma, ko kedatou na veitalanoa tiko na otioti ni lesoni qo. E tekivu sara ga mai na gauna ni veibuli. Me yacova mai qo, se dua tu ga, sega ni dua e veisau. Au vakavinavinaka tiko kina ni na rawa tiko ni na dua na nodatou vuli, ka rawa ni dua na ka eda na rawa ni na vaveikilaitaki kina se vakamatatataki vei keda na loma ni lesoni qo. Na bibi ni loloma kei na ivunau, rau sega ni veiwasei, rau duavata tu ga mai na ivakatekivu me yacova tiko mai. Baleta vaka sa dau vakarere toka, e? E vaka ko vaka sa ka oti, vaka i vakarere toka ni cavuti ga vaka na vunau. Wou. E? E vaka beka e dua na sinicodo e vesu tu domona e dua. So na gauna sa da dau qai temaki me da kaya na ivunau e ka ni veiyalayalati makawa. Na veiyalayalati vou e vakayagataki kina na loloma. Na loloma. E a na vakasama eda na vakacakulea tiko na veitalanoa oqo. Na vakasama mada ga kemudrau turaga na veiyalayalati. Na cava na veiyalayalati? So na ka tiko mai veiyalayalati makawa, Vakatekivu ki na cava? Ki na Malakai. Io. Io, koya vakalako tiko mai na vosa vavalagi na cava? Testament. New, na Old Testament. Vola Tabu, New Testament. Ia na vosa veiyalayalati, koya lako mai dua na vosa na covenant. Kena koya eda na mai biuta vata tiko ni bera ni da mai cava na veitalanoa oqo. Talatala. Ko dua na ka dau vakavuivusaki tiko vakalevu oqo na Lako Yani wase 20. Vata na vunau e 10. Io. Da raica tiko na gauna mai soli kina na Lako Yani na vunau e 10, Lako Yani 20. E tiko kina na kena mai soli tiko na vunau e 10 vei ira, vei Mosese, na mai vakaraitaka vei ira na Isireli. Kacivaki tiko mai kina. Kacivaki tiko mai kina na ka e biuta na Kalou me rawa ni maroroi ira kina. Maroroya na bula ni veiwekani. E sega ni kedra ivesu. E sega ni kedra ivesu. Io. Ni da raica tiko mai na, da daumaka kevaka au rawa ni wilika mada ga ni vei keda na imatai ni tikina. Imatai ni tikina ga ya. Na ka tiko mai cake, a sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova ka kaya, koi au ko Jiova na nomuni Kalou, ko koya ka kauti kemuni mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Eda raica tiko na veisereki e cakava na Kalou vei ira. Na nona gagadre na Kalou me sereki ira na nona tamata. Me ra mai bulataka e dua na bula marau, dua na bula e talei, dua na bula e kauta mai vei ira na bula vakaibalebale. Ka vakayavutaki kina na kena soli tiko na ivunau oqo me kauta mai vei ira. Io. Na vakanananu ya. Kena ibalebale na vakasama qori, baleta kevaka e tukuni vaqo, na ivunau e mai vesuka na tamata, e? Io. Ko na ivunau e 10. E vaka e vesu, vaka e dua na sinicodo tale e domomu. Ia tou raica, na Kalou e kauta, e sereki ira mai Ijipita, sa kaya toka qori, mai na vale ni veivakabobulataki. Io. O ira vesu tiko. Vesu. Io. Era lai kauta yani mai. Kauta yani mai. Na iyaloyalo ni Kalou cava kevaka vaqo, e kauti ira tani ga mai na vale ni veivesu, a qai dolava tale dua na katuba vale ni veivesu, me sokoti ira tale ke, se dua na sini tale domodra. Io. Dua na sinicodo, e? Vakavinavinaka ni rawa ni vakamatatataka ya na veisereki, na veisereki wale ga. Me datou raica lesu, qo ni oti e 40 na yabaki nodra tu e vakavesu, io, vakabobula ena dua na vanua vulagi vei ira. Kevaka e dua na gone a sucu, tekivu na nodra tiko vakavesu, sa yabaki 40 qo. Ka dua. O koya sa dua tiko na tama ni gone, liuliu ni matavuvale. Ko ira na qase ko era tekivuna na lakolako ena vakavesu qo. Sa na le vica sara vei ira era sa na tiko, era sa na tiko sara na itabaqase. Sa sega sara qai dua. Io, sa na, sa sega sara ni dua qai vo, e? Sa sega ni dua sa qai vo, e? Kena ibalebale na gauna era lako mai kina qo, na gauna veituberi mai kina qo na Kalou, matai sara ni ka e cakava o koya. Vei mai vakaveikilaitaki koya tale vei ira. Koya mai biu tiko kina, laurai tiko kina na ivunau qo, ni matai ni ka e tukuna o koya. Sa vosa na Kalou vei ira, ni sa sereki ira mai na vanua o Ijipita. Na imatai ni vunau a biuta tiko na Kalou se na itoqa ni vosa ni Kalou e biuta qori. E introduce taka tiko ga na Kalou vei ira na nona tamata. Me vakavekilaitaki koya tiko, oqo o yau na Kalou, o koya a Kalou tiko mai ni nomudou. Kila? Na. Io. Era sega ni kila ira Kalou ya. Sa sega, baleta ni o ira sa mai bula tu ena bula vakavesu. 400, e wilika mada ga ni Lako Yani wase 12 tikina 40. Na nodra tiko vulagi mai Ijipita ko ira na Isireli sa 430 na yabaki. Au na cava, ratou sa yali sara ga ratou na qase ratou tekivuna. Ratou na qase ratou tekivuna. I turaga kei na marama. Na uau ya sa tukuna sara ga dua na ka. O so mada ga vei ira. Vakataki kedatou. Sa bau vaya me tou lesuva tale rua, tolu tale itabatamata vei iratou tukadatou. Ia ke vakasamataka qo, 430 na yabaki. So mada ga na vosa sa na yali. So na vosa va iTaukei dina, e? Kevaka e ratou ni qori. Sa na via yali yani, sa na lai veiwaki tu vata kei na bula vakadua, vakadua. Se wale ga ni vosa. A bula sara ga sa cava? Sa veiwaki tu kei na bula va. Eke, ia kila cava yaco kina ya. E caka na Vakatekivura veiwekani, wase 15 tikina 13. Sa kaya ko koya na Kalou, tukuna tiko vei Eparama, mo kila vakaidina ni na tiko vulagi na nomu kawa ena vanua sa sega ni nodra, ka ra na vakabobulataki ira, ia era na vakararawataki ira ka 400 na yabaki. Era vakararawataki tiko. Na Kalou qai lai kauti ira tani mai na veivakararawataki ya. Kena ibalebale, e sega ni qai mai solia, ke sa kauti ira mai na veivakabobulataki, na veivakararawataki. Qai nanumi me qai soli tale na ivunau me qai ikuri ni rarawa. Sega ni sota tiko na. Talatala sa vadra. Sega ni sota tiko. E sega ni sota. Era kauta ni mai na tiko vakabobula qo. Raica na ivunau sa rau vakamacala tiko na turaga, na ivunau e 10, e? Ko volai na vatu. E sega ni ra muria me ra qai lomani. O ira sa lomani rawa ka sereki ni bera ni mai soli. E sega ni ra muria me ra qai sereki ka lomani. E duidui tiko ya, vadrau sa wilika so na turaga, e? Vekani. Wa, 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 e? Wase. Au na veitara wale ga dua na context qo ni bula vakaitaukei, e? Kevaka e so na wekada era lai tiko susu tale ena dua na vanua. Io. Oti ya me ra qai lai kau lesu mai kei na nodra vanua dina. Dua na ka na dau caka mata qo na kena vakamacalataki vei ira. O cei soti na weka sa tiko, na vanua cava e lako mai kina vei ira na tubudra ke o koya era sa liu yani. Na vanua cava e sema kina o koya vei ira o koya o ratou sa raica toka mai qo. Iko raica toka mai qori, raici au, e au qo nomu ta levu, qo ka, qo ka sa na. Au via raica tale toka ga vaya na vanua e tini, via vosa toka vaya vei iratou na Isireli, e? Sa kilai ira tiko. Io. Sa mai vakaraitaka vua o koya veikau mai, o koya veisereki mai. Sa mai tukuna tiko vei iratou. Okay, qo e au qo vei kemudou. E? Qo e au vei kemudou. Qo kemudou vei au. Me mai vakavekilaitaki koya tale vei ira ni bera ni qai toso na nodra ilakolako. Okay, dua na vosa vinaka vakayagataka tiko ya, brother Save. Vakaveikilaitaki koya vei cei? Vei ira. Io, ena qo ni tou raica na Lako Yani wase 3 tikina 12. Sa kaya ko koya, au na tiko vakaidina kei iko. Oqo sa kena ivakatakilakila vei iko niu sa talai iko. Ni ko sa kauti ira tani na tamata mai Ijipita, dou na qarava na Kalou ena cava? E vica vosa tiko qo. Ni ko sa kauti ira tani. Sa kauti ira tani mai na tamata. Qai tukuna o koya ni ra na yaco mai na ulunivanua i ke, era na mai qarava na cava? Kalou. Na Kalou na warekereke. Kena ibalebale, era kau tani mai na vanua ni veivakabobulataki, na vanua ni veivakararawataki, me ra kau mai ki na kena iserau. Awa, me ra kau mai ki na iserau ni dua na Kalou, raica qo na Lako Yani wase 10, tikina 25. A sa kaya ko Mosese, mo ni solia tale ga vei keimami na isoro kama, me keimami vakacabora vei Jiova na neimami Kalou. A neimami manumanu tale ga ena lako vata kei keimami, tikina 26, ena sega ni vo e dua na ququ ni manumanu. Ni sa i koya me keimami kauta mai kina, me qaravi Jiova na neimami Kalou. Baleta na cava? Ni keimami sa sega ni kila e liu na ka me keimami qaravi Jiova kina. Baleta na cava? Era sa tu vakabobula. Koya vakautaka na va na drau vica. Io. Vana, e? Era sa qai sega ni kila tu me ra qarava vakacava na Kalou, qai tukuna ke o koya. Ia ni keimami sa na yaco ki na tikina koya, o keimami sa na qai kila e qaravi vakacava na Kalou qo. Amen. Ko na nona iqaraqaravi gona, keitou ni vosota ra veiwekani. Lako mada ga mai na wase 19. Io. E kere na tikina e 5, e? 4 kei na 5. Dou sa raica na ka au a cakava vei ira na kai Ijipita, kei na noqu tabei kemudou cake me vaka na taba ni keli, na noqu kauti kemudou mai vei au. Ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu. I vei na domona? Ko tiko ya na wase 20. A tiko vosa. Qai tukuna o koya, dou na qai noqu iyau. E tukuni tiko qo vua na dua na yavusa tamata sa 430 na yabaki na nodra sa mai sega ni kila tu na Kalou. Io. Era lai kau tiko mai qo. Kau tani mai vua e dua na tui. Io. Me ra kau tale mai kei na iserau ni dua na tui. Baleta ra tiko mai Ijipita, me vaka tukuna Vakatekivu 15:13, e? Era na qarava. Qarava. Ia ni ra sa yaco mai qo, era kau tani mai kea ena matana tale kei na iserau e dua na tui, ena caka tale vua na veiqaravi. Ko tukuna tiko mai o koya na wase e 10, keimami sega tiko ni kila me keimami qaravi koya vakacava. Keimami sa na yaco kea, keimami na qai kila. Ko qo sa qai vakamacalataka o koya na veiqaravi. Qasenivuli. Na veikau mai qo e sega ni ka vou. Qo e mai vakataucokotaki tu ga na vosa ni yalayala a cakava na Kalou qo vua na tubudra ko era lai sereki mai qo. Kena ibalebale o koya e tukuna tu ga mai se vakaraitaki ke o koya na dina ni nona vosa. Ni tukuna o koya, e au na lai sereki kemuni mai. Au biuti kemuni keri, au na lai sereki kemuni mai. O kemuni na noqu tamata. E? Na mai fulfill taki tu ga i ke e dua na nona vosa ni yalayala vei ira ko na tubudra o ira qo, mai vua na tubudra o Eparama, e? Au via vakaraitaka wale ga me tukuni ni sega, o koya sega ni lako tu ga ni me lai veisereki ga mai. Io, na leqa sa tiko qo, baleta ni ratou kaya tiko ira. So na tacida dau tukuna. Sega, e sega kena loloma, va na loma ni cava? Io. Na loloma qai basika tiko ga va na cava? Io. Eda vakaraica toka na italanoa qo, sega. Qo na loloma ni Kalou, e? Loloma. Sega ni ka rawarawa, qasenivuli, na o tou na veisau ni tamata, e? Veisau. Kena veisautaki na nona vakasama e dua na tamata. O tou na sa rauta me biuta na Kalou na vunau ena Lako Yani 20. E biuta tiko o koya, mo dou kakua. Mo dou. Kakua, kakua. Baleta ya na term e vakayagataki tu mai ena vanua era tu mai kina. Io. Na vanua ni vesu, e? Io. So na, kaukaua vei ira na vakatulewa, e? Na level ni vakasama, na bula era lako curuma tiko mai ya. Io. Ya na vanua e biuta kina na Kalou na term vakayagataka, mo kakua, mo kakua. Amen. Baleta me suitaka na ivakaro ni bula. Eda raica na nona gagadre na Kalou me muica vakamalua. Me yacova na gauna sa vakaraitaka tiko, qasenivuli. Na nona mai, me ra mai kila o ira na ituvatuva ni Kalou qo, na ituvatuva ni nodra sereki. Amen. Nodra vakabulai. Amen. Ia e talei vei au na ka e vakaraitaka na Vakarua na wase 5. Io. Ena Tora, se na nona lima na ivola ni Mosese. Io. Ena gauna eda vakadikeva kina, e vakaraitaka vei keda ni rua na vanua e a soli kina na vunau e 10. Dua e a soli vei ira era sa qai lako mai Ijipita. Okay? Na karua ni gauna era qai mai soli tale kina na vunau e 10, ko tiko qo na Vakarua na wase 5. Io, ira qo. E vakarogotaki tale tiko vei ira. Io. Ira qo sa mai, sa levu na ka vou. Ira na generation vou. Io. Ni ira na kawa kei Isireli. Era qai mai, era sa mai yacova tiko e dua na yabaki ni bula, sa ra tubu cake mai, era qai mai tubu tu ga ena loma ni lekutu. Io. So vei ira qo e sucu ga ena loma ni lekutu. Sucu loma ni lekutu. Ena lako, ena lakolako qo, e? Io. Io. Ni tala. Dua na vosa ni vakayagataka tiko liu kea, e? Mo kakua, baleta na bula ko rau sotava tiko mai vei? Mai Ijipita. Mai Ijipita. Okay, dou raica mai Ijipita. Vakasama dina rau kaya na Turaga. Mai Ijipita qo, kila qo na Lako Yani wase 2, tikina 11. Ena gauna koya ni sa tubu ko Mosese, sa lako yani vei ira na wekana, sa vakaraica na nodra itavi bibi, a sa kunea e dua na kai Ijipita ni sa yavita tiko e dua na cava? Dua na Iperiu. Iperiu. Me caka na cakacaka mai Ijipita. E tukuna na lawa na cava? Na kuita. Na kuita. Na kuita. Na, io, na cavuka beka ra dau kaya eso vaka na vanua vaka, e, na vosa ra dau kerei. Na cava? Na whip. Whip. Okay. E warolaki tiko kea. Ia koya qo, na loloma ni Kalou, koya me tukuna koya vei ira. O iko ga, me kakua vei iko. Kena ibalebale iko ga mo kila. Sega ni o cakava, ni o raica tiko mai muri na cava? Na kuita. Na kuita, sega. Qo qai cakava ena nomu ka ni vakavinavinaka vua na Kalou, ka kauti iko tani mai na vanua ni veivakabolataki, ko na matai ni tukusa. Ologi vinaka sara tu ga kina na loloma. Ologi vinaka sara tu ga. Ologi vinaka sara tu ga kina na loloma. Koya ko via vakaraitaka tiko, se dabe tu na vakanananu vakaraitaka tiko qase vuli. Na levu e raica na ivunau. Era nanumi ira qo na ka era vesuki kina. Vesuki. Restriction, e? Io. Levu na ka o vakatabui kina, io. Ia, sega ni vakanananu vou. Vakanananu era dabe tale tu ga kina o ira na kawa vou qo kei Isireli. Kei era kauta tu mai na vakanananu, keimami a bobula. Ni ra tarogi vaqo, iko o cei na tama, o cava na cakacaka, o bricklayer. E? Dau buli brick mai Ijipita. E na tamaqu. Na vakanananu ya era vesuki tu kina. Kauta vata tu mai kei ira. E yaco mai dua na gauna qo, vakananumi ira tale na Kalou. Kei? Vakananumi ira tale na Kalou. E talei vei au na ka e vakaraitaka na vakanananu, tukuni tu vei kedatou na tikina e 6. Tukuni tu vaqo na Kalou. Ko i au ko Jiova. Ko i au ko Jiova, na nomu Kalou, ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Tokaruataki tale. Ia talei vei au na Kava ni Vunau. Kava ni Vunau, ena Lako Yani na wase e 20, e kaya tiko vaqo, mo nanuma na siga ni vakacecegu. E vakayavutaki tiko na nomu nanuma na siga ni vakacecegu, baleta ni a veibuli kina na Kalou. Ni a veibuli kina, io, vakalesui iratou na Kalou. Ia na Vakarua na wase e 5, na gauna mai Kava ni Vunau, tukuni tiko, mo nanuma na siga ni vakacecegu, sega ni baleta na nona veibuli na Kalou. Vakananumi ira baleta na nona veisereki na Kalou. Kena ibalebale, na ivunau qo e dabe tiko ena nona vinakata na Kalou me sereki ira na nona tamata. Vaka ni de so na vakataroga, keitou toro toka vica na miniti me keitou veitalanoataka na itukutuku, e? So vei keda rawa ni kaya, qori nodra ga na Isireli. Na taro meda na sauma qo, se cava na vuna me ra lai kau tani mai kina Isireli mai Ijipita, me ra kau i Kenani. Ia ni ra bera ni yaco i Kenani, e kauti ira taumada mai o koya ena ruku ni ulunivanua mai Saineai, me rawa ni ra mai vakatovotovotaka kina na veiqaravi veiganiti ena bula ena iserau ni Kalou qo. Ni tou vakaraica na vakasama, baleta ke a sega ke ra moku ga na kai Ijipita ra tu i kea. E sega, era kau tiko i vei? I Kenani. Mai Kenani tiko kina e dua na vanua. Na veiwekani keu, keitou suka wale ga vakatotolo me ratou sa lade i liu, e? Ena Vakatekivu wase e 3, tikina e 15, ni sa sikalutu na tamata, a qai yalataki na kawa ni cava? Na kawa ni yalewa. E? Ko na kawa ni yalewa oqo, ena Vakatekivu 3:15, vakaveimecakitaki. Ni ra waraka tiko na kawa ni yalewa, wase 4, Vakatekivu. Sucu o Keni, qai tukuna sara tu o Atama, tikina e 1, vakatotogi na yatuvosa. Au sa rawata e dua na tagane mai vei Jiova. Ko na gone oqo lai cava? Lai laba. Okei, ni cala ke, lai basika mai o Noa na kena wase e 5, wase e 6. Cala tale na plan. Nodra nanuma tiko na tamata ni sa na yaco mai oqo na kawa ni cava? Ni yalewa. Me butuka na ka vakavaka ni gata. Lai lako na Vakatekivu wase 11, ra lai lako na vanua o Pepeli, ra lai wase. Mai kea ni vakarau sogo na wase 11 ni Vakatekivu, basika mai kea na ika14 ni tabatamata mai vei Eparama, mai vei Semi, basika kina o Eparama. O Eparama na kena wase 12, koya sa qai vakabasika o koya me matavuvale ka na basika kina na gone koya cava? Ko ra mai sereki tiko. Ko ra yalataki tiko qo. O na kawa ni yalewa. Me butuka na ka vakavaka ni Setani. Ni tou vakaraica tiko ra veiwekani ena vakasama oqo, levu vei keda kila tiko ni talanoa kei Josefa, e? Talanoa kei Josefa e tukuna tiko o koya. Gauna tou sa kila kina na tuakana. Sa talai au, tukuna o koya vei iratou. Sa talai au na Kalou, Vakatekivu wase 45 tikina e 7. Sa talai au na Kalou meu liutaki kemudou, me maroroi na nomudou kawa e vuravura, ka me vakabulai kemudou ena veivakabulai levu. Ia oqo, tikina e 8, dou sa sega ni talai au mai ki ke, na Kalou ga sa qisi au ko koya, meu tama vei Fero, meu turaga. Baleta me rawa ni cava oqo? Me maroroi na nodratou kawa. Baleta na cava? Mai na nodratou kawa ena basika mai kina na gone ko yalataki tiko. E na vuna ra veiwekani era kau mai qo, ni ra mai tiko qo, da kakua ni nanuma me da wasea na ivunau vei Jisu. Na ivunau e vakarautaka e dua na katamata ka ra sa vakatakilakilataki tiko me gaunisala se idewadewa ni nona curuma mai na noda vuravura na iVakabula. E a na vu ni lako tiko na veitalanoa oqo. E? Okei, tou sa na ulu tiko yani kemudrau na turaga. Eda tou wilika mada vakatotolo dua na tiki ni Vola Tabu, e? Joni wase e 1 tikina e 17. Koya oqo, dou soqo e nanuma tiko. A oti na gauna ni vunau. E? Okei. Joni wase e 1, ena tikina e 17. Ia ko Mosese sa soli kina na vunau. Vunau. Raica na vunau oqo, so dou nanuma tiko ni qo na cava? Na vunau e tini. Ni qo vunau e tini. Ia koya vosa tiko vata na Tora. Na lima na ivola ni Mosese. Ko Jisu Karisito sa yaco kina na loloma kei na dina. Kei na dina. O na raica na vosa vavalagi vakayagataka tiko na law, sega ni vakayagataka tiko na commandment. Koya oqo e so qai dau nanuma tiko, Mosese e soli ga vei koya, e sa yaco mai na gauna nei Jisu. Sa dua tani na gauna. Sa gauna ni cava? Sa gauna ga ni loloma kei na dina. Okei. I kemudrau na turaga, de bera ni tou lade liu. Vakarua wase 7 tikina e 8. Brother Save, nomu mai na Efeso wase 2 tikina e 8. E? Io. Ra via kaya ni keitou via vadabera vinaka na vakasama oqo. Baleta so da dau nanuma tiko se church qo ratou na Jiu la qori. E? Sega, na ka e mai vakayacori tiko vei ira e sema tiko ki na nona mai sucu na iVakabula. Koya me vakamalumalumutaka na cakacaka nei Setani, ka semati keda lesu tale vua na Kalou. Ko na dra mai Kalivari. Koya bokoci kina na noda ivalavala. Ia oqo na kawatamata e vakarautaki tiko me curuma mai. Ia na nodra bula era sa sega sara tiko ga ni kilai koya ko dodonu me lako mai. Kena ibalebale, ko ga tukuna na qase ya mai na Nausori Market, bau vakabitalia na. E sa yali sara ga na cava. Yali, okay. A tiko qori na Vakarua. Vakarua wase 7. Tikina e 7 kei na 8. Baleta dau tukuni tiko qori. Sega, o Jisu ko qai yaco kina na cava? Loloma kei na dina. Vaka me tukuni tiko ga ni loloma kei na dina, qai basika ga na veiyalayalati vou. Okay, wili mada tale. Vaqo na tikina e 7, sa sega ni lomani kemuni ko Jiova, se digitaki kemuni ena vuku ni kemuni sa lewe levu, ka lewe lailai na veimatanitu tani. Kemuni a lewe lailai ga vei ira na matanitu kece. Sa ka ga ni sa lomani kemuni ko Jiova, ka ni sa vakabauta tiko na vosa sa bubului kina ko koya vei ira na nomuni qase. Wili kina o cei? A wili kina o ratou na sa liu mai vata kei ira na sa mai. Io, a raica na veivakabobulataki e tukuni tu qori. Na Kalou i ke vakabauta tiko na nona cava? Vosa ni yalayala. Kauti ira mai o koya na dela ni cava? Ni loloma. E tukuni tu ke sa ka ga ni sa lomani kemuni ko Jiova. Baleta na cava? Koya vakabauta tiko na yalayala sa cakava oti tiko mai. Ena gaunisala ni nona curuma oti o Karisito. O ratou na gaunisala. Me na curuma kina vaka me waqa beka ni vakalele. Okay, brother Save. Wilika sara mai na Efeso 2 tikina e 8. Efeso na wase 2 ena tikina e 8. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Ia sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli ga ni Kalou. Okay, sa raica? Loloma wale ga eda sa vakabulai kina, ka vou? Sega, ko sara ga qori lako sobu mai na Vakarua. Sega ni vuna o kemudou. Ena vuku ni cava? Vakabauta. A vakabauta nei cei? Na Kalou ko e maroroi tiko na vosa ni yalayala. Qai tukuna kevaka e dua e nanuma ni nona vakabauta, sega, na icegu ga i ra, qai tukuna o koya cava? Sega ni vuna o cei? O kemudou, e sega sara e dua na nodatou vakabauta lailai toka i kea. Ke bale qasenivuli, kevaka eda raica vavinaka na ivunau, vaka ga me vakaraitaki, me vaka ga me mai vakaraitaka na Kalou vei ira na Isireli. Na vunau e 10, vaka ga me na vosa e beka e dau vakayagataki tu na gauna oqo vei ira na wekada era tiko ena vale ni veivakadodonutaki. Na reintegration to the community. E? Reintegration. Noqu vakasama niu raica toka qo na, au rogoca tiko na nomudrau vakamacala kei na ka me baleta na ivunau. O koya via mai vakaraitaki koya ga vei ira na Isireli. E sega, au kila ni ena vuna e sega ni lako mai kina me mai ra raici koya na Isireli baleta na rerevaki ni na kena rarama, ni serau ni rarama ni Kalou, e? O ira mada ga na gole cake vata kei Mosese. Era sega ni yacova ira na vanua e tu kina na serau ni Kalou, era tu tani tu ga yani. Mosese tu dua ga sa qai. Kevaka rawa ni rawa beka me lako sara mai na Kalou me mai vakaraitaki ira me ra veitalanoa. Ke dua beka na gauna na vanua e sega ni soli kina na ivunau. Io. Noqu raica toka nomudrau vakamacala ena vuku ni vunau oqo. Au vakabauta ni oqo na gaunisala ga me ra vakaveikilaitaki kina, se ra, me ra kila kina o ira. Oqo na Kalou ko a vakabulai kemudou mai kea. Oqo ko na Kalou ko na liutaki kemudou. Oqo na Kalou ko a vosa ni yalayalataki mai vei iratou na. Kevaka e tukuni me rau duidui, e? Duidui na gauna nei Jisu, duidui na gauna nei cei? Ni Mosese. Ni Mosese. Okay, raica qo. Qo na imatai ni Korinica wase 10, tikina e 4. Talanoataki ira toka, wase 10, talanoataki tiko nodra lako sobu mai na Isireli. Takosova mai ira na Wasa Damudamu, ra yaco mai na ulunivanua o Saineai, tikina e 4. A ra sa gunuva vata kece ga na wai ni gunu vakayalo. Ni ra sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira. Ia na vatu koya na cava? Karisito. Ko na Karisito ga ko mai soli vunau tiko qo ko lako mai vata kei ira. Amen. Koya ga qo mai lewe tamata. Sa mai yacana tiko o Jisu. Koya ga oqo, o koya tukuni vaqo, o koya ni na nona gauna o koya e yaco kina na loloma kei na cava? Kei na dina. O koya ga ka solia na ivunau, me qai duatani tale o koya vata kei mai na ka koya cava? Sa dua na vakasama, vosota. Na via vilecaki toka. Kevaka o koya ga solia i ke, lako mai ke qai mai cava? Qai veisau tale tu, qai veisau tale tu. Solia ga mai ke, au sa mai vakaqiasiqasi. Vakaqiasiqasi. Okay. Io, e dua na taro oqo, qasenivuli. Na cava na vuna eda qai dau mai veisautaka tu kina ni sa tukuni ni sa mai oti na vunau oqo? Ni sa oti. Ni sa oti. Na cava na vuna eda tukuni tu kina? Baleta ni o raica tu oqo, datou sa vakamacalataka rawa tiko. Na Kalou ga, o koya veivakaraitaki koya na ivunau oqo vei ira na nona tamata. E? Kevaka e qo e dua na gaunisala e vakaraitaka kina na Kalou vei ira na nona tamata na ka me baleti koya, e vakayagataka o koya na ivunau. Kevaka e bula tiko mai na, e na gauna cava me oti kina na Kalou oqo, na gauna cava e, kevaka e na Kalou symbolizes in the Ten Commandments. Na gauna cava e oti kina na Kalou oqo? Me sa oti ko, me sa dua na ka vou, e? E, me sa dua na ka vou, me sa loloma. Okay. Baleta ni Ena kena veitalanoa tiko ya na Joni wase e 1, e tukuna ko Mosese ko soli kina na vunau. Ra veiwekani, na vunau e tukuni tiko ya, e sega sara me vunau e 10. E vosa tiko koya baleta na lima na ivola. Lima na ivola ni Mosese. O Mosese a mai soli vei koya na ivunau oqo, ko na vatu, wili kina na cava, lima na ivola. Na nomos, e lako tiko ya na vosa vaKirisi. Qai tukuna o Jisu, koya e yaco kina. Na vosa e yaco kina, ke koya e lako mai e dua na vosa na ginomai. Ginomai, tukuna vaqo koya to come about, to be born, e? To happen. Na ka ko ra vakamacalataki tiko va na ivola, na lima na ivola nei Mosese, me baleta na nona na basika na Mesaia. O Karisito, koya qai mai cava? To happen. To come about. Koya qai vakavotuki, koya ka tiko na noda ulutaga. Na noda ulutaga na macawa oqo, e? Love is the fulfillment of the law. Na loloma, na kena qai mai vakayacori na ka ko tiko na loma ni cava? Ni vunau tiko oqo, na law, koya e sega ni commandments, koya e vosa tiko baleta na cava? Dua kena ivakaraitaki oqo. Qasenivuli. Ni vakayacori qori e sa mai oti, se vakayacori ni sa mai complete, se vakayacori ni continuation. Lesu tale kina matai. Alright. Na cava na vunau na lako mai o Jisu? Veivakabulai. Veivakabulai. Vakatekivu wase e 3 tikina e 15. Lako mai o koya me butuka na qavokavoka, na igata, ena vuku ni kena mai vakacalai na ivunau. Mai na were e 10. Alright. Na ivunau, ra veiwekani, da veitalanoataka, so na gauna da sa nanuma tiko ga na ivola vunau e 10. Na ivunau, na vosa kece ga e cavuta na Kalou. E vakatoka na iVola Tabu ni ya na ivunau. Amen. Levu na vanua, na qai dua beka na kena study na qai vakarautaki na Hope Channel Fiji. Me rawa ni da raica. E sega ni vauci duadua ga ena 10 ko volai na vatu. Ke o ni vakawilika, o ira ra qai mai rere tiko o ira ni sa vosa tiko na Kalou. Io. O Kalou vosa tiko ga vei Mosese, Lako Yani wase e 10, tikina wase 19, tikina e 9, e? Au na lako mai vei iko ena o loaloa, me ra rogoca na tamata niu sa vosa vei iko, ka me ra vakabauti iko ka tawamudu. Sa cavuta o koya na kena imatai, cavuta na kena ikarua, yaco mai na kena ika-10, tikina 17. Qai yaco tikina 18, sa ra domobula. Sa ra kerea vei Mosese, sa kua ni vosa vei keimami na Kalou, de keimami mate. Vosa ga mai ko keimami na vakarorogo. Na itukutuku kece e lako tiko qo, ra veiwekani, me vaka na kena itekivu. Na tevoro, na ivunau a biu toka mai na were e 10 qo. Bulia na tamata na Kalou. Oti ya qai kauti koya na nona were. Dua ga vei iratou qori ni voroki. Kauti koya mai, biuti koya mai na were. Tiko loma ni were. Kua ni tiko i tuba. Were yaco qai cava? Vakatawana tiko. Vakatawana. Io, ko ni tu ga, biubiu loma ni were. Io. Ke sa biuta ga ko na were, lewe were i tuba, sa cava? Sa voroka na. Sa voroka ko na ivunau. Na Kalou kauti koya mai loma. Okay. Kevaka tiko ga loma ni were, ke sega ni via cakacaka. Na cava? Ya na talaidredre. Sa talaidredre ko ni vunau. Soli na kena. Na kena ko keitou qai kila. Io. Qai namuraka mai na tevoro na kena. Kena tevoro ni kauti koya tale ga i tuba. Io. E? Io. Nona matavuvale. Tou raica na gauna sa sikalutu kina o koya. Koya sa qai biligi Ivi tale. Sa ka sere sara kena veiwatini. Ko na matavuvale. Na yalewa ga ni solia mai vei au. Tou raica, oti ga ya, sa sega ni qai cakacaka o koya e loma ni koro. I vei? Sa lako i tuba. Sa cemuria o koya mai na koro ya. Ia o koya na leqa tale ga vua na cakacaka ni sega ni cakacaka. Sa cemuri i tuba. Mai tuba na taudaku ni koro ya, ko lai laba kina o cei? Laba kina na luvena. Ko lai laba kina na luvena. Ena vakasama qo, baleta so na gauna, so na tamata sa vosota na tamata. So vei keda sa nanuma tiko ga na ivunau ga e 10. Sega, na ka kece ga e tukuna na Kalou, ya na cava? Na ivunau. Na ivunau. Ya na ivunau. Na mitzvah. Okay. Ya na vakasama, brother, ko tou veitalanoataka tiko qo me na rawa ni matata. Ya na vuna, ke lako mai na Maciu wase 8, ko na vukavuka me tarai ko cei? O Jisu. E tukuna, kau kerekere ni tarai au, au na bula. O Jisu sa qai tukuna o Jisu vei koya, sa bula, a savasava. Kua ni lako nomudou vale. Lako vei? Lesu tale, vakaraitaki vua na bete, lai vakacabora na imadrali me vaka a vakarota o Mosese. Ke o na dolava na ivola ya, o na raica ni kitaki na Maciu wase 8, o koya qo. E kitaki iko tale na tikina e 7, tikina e 4. Sa kaya vua ko Jisu, raica mo kakua mada ni tukuna vua e dua, ia mo laki vakaraitaki iko ga vua na bete, ka vakacabora na imadrali sa vakarota ko Mosese me kena ivakadinadina. Iko raica ga na ko Mosese qori, dua na matanivola lailai lili toka ya. Na va. Qo, o ni na raica kitaki keda ki na Vakarua, ki na Vunau ni Soro wase 14. Na cava e caka qo? Dua na taba ni sopi. Vesu dua na wa kulakula, dua na taba ni sitari, vosota. Vesu na wa kulakula na isopi. Toni vana dua na wai, sa vakamatei tu kina na cava, wai drodro, vakamatei tu kina na ruve. Sa qai vakasavasavataki o koya na vukavuka. Ko ira kece qo, ko dusi tiko mai. Jisu. O ira qo ko dusi Jisu tiko mai. Na raica na lako mai na Iperiu, tukuna na Iperiu. Kevaka e sega ni dave na dra, e sega ni boko na ivalavala ca. Na ivalavala ca. Kena ibalebale na mate nei Jisu, na cava e bokoca? E bokoca ga na ivalavala ca, e sega sara ni bokoca dua na ivunau. Maciu wase 5. Amen. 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 Io. Au kila ni levu na tamata era na taroga tiko. Vakacava na loloma? Na loloma qo. Koya e sa mai yaco ena gauna mai dave kina na dra. Sa mai tinia o koya na ivunau, baleta ni o koya sa na mai veisereki tiko. Se o koya e mai vakaraitaka tu ga na taucoko ni vunau, na loloma. Ni sa mai dave na dra ena delana o Kalivari, sa mai tinia ya na ivunau. Sega. Me vakamatanataka ga o koya na ivunau. O koya me vakamatanataka na ivunau. Na ivunau ko dau veitalanoataka tiko, sa da tiko ga keda na cava? Na vunau e 10. Okay, raica qo, raica, e vakasama baleti Eparama. E? Eparama na Vakatekivu wase 22. Tukuna vua na Kalou, kauta na luvemu, na luvemu e dua bau ga o sa lomana, o Aisake. Kauti koya i Moraia, ka vakacabori koya me isoro kama ni dua na ulunivanua au na vakatakila vei iko. Vakatekivu 22 tikina e 2. Rau sa lako tiko mai, oti e siga tolu. Brother, sa basika na ulunivanua, tukuna o koya vei rau na boys, drau a tu i ke, keirau na lako vata kei Aisake, keirau na lesu tale. Lave sara tu ga o koya ni sele, sa taroga tiko o Aisake. Ratu, ka kece sa vakarau tu qo, e vei ga na lami? E vei ga na lami mai soro? Qai dua na vosa tukuna o koya. Na Kalou, deu vinaka meu wilika, e? Koya qo ni tukuna tiko na ivunau, me kua ni tiko na noda vakasama ni vunau cava? Vunau e 10. E vunau e 10. Amen. Okay, raica qo. Wase 22, e? Okay, tikina e 8. Sa kaya ko Eparama, na luvequ, ena vakarautaka na Kalou e dua na nona lami me isoro kama. A rau sa lako vata rau. E dua na nona lami. Lami. Koya, na veiwekani, Joni wase 1 tikina e 29, a cava e tukuna? Raica na Lami ni Kalou. Raica na Lami ni Kalou. Behold the Lamb of God. Rai ga vaqo o Joni, raica koya. Ho amanos tou Theos. Vaka na Kalou, keitou lai vakacabo isoro, Kalou lako mai vata kei keitou, roqota tiko mai o koya e dua na lami. Me mai cabora. Na neitou lami taucoko e sega ni vakabulai keitou. Na lami ga ko na roqota mai na Kalou, ko lai yaco i Kalivari. Ko qo ni tou yaco mai ke, sa qai tukuni vei koya, raica ko na vosa vakayagataka toka qo, talatala. Kakua ni, tikina e 12, kakua ni dodoka na ligamu vua na gone. Kakua ni kitaka vua e dua na ka, niu sa qai kila, o cava? O rerevaka na Kalou. Na cava cakava? Sega ni bureitaka. Cava na sega ni bureitaka? Sega ni bureitaka na solia. Na solia. Io. Bureitaka, sega ni solia. Io. E qo sega ni bureitaka, ko e solia. Na cava e solia? Na luvena. Na luvena. E vica? Dua. Dua bau ga. Ko e cava? Ko e lomana tiko koya. Joni 3:16. Are sa tukuna mai. Joni 3:16. Tou lako mai na tikina e 13. E? E qo, Eparama rerevaka na Kalou, sega ni bureitaka, e solia na luvena, na luvena e dua bau ga, ko e lomana koya, tikina e 2. Lako na tikina e 13, sa qai tukuni, sa ta cake ko Eparama ka rai voli, ka raica sa tiko mai dakuna e dua na sipi tagane, sa tacori na kau na kena i ileu. A donu. Me kauta mai o koya me vakacabora, me isoro kama, me isosomi kei Aisake na luvena. E na vakasosomi, Roma ya, 8. Mate na Karisito me noda i, noda isosomi. Noda isosomi, noda sa tamata tara. Wekani, na lami ko me isosomi kei Aisake, tacori toka uluna dua na kau. Ya na vuna, na gauna tokara kina na Lami ni Kalou me cabe i Kalivari ena vuku ni valavala ca, e toka uluna na cava? Na isala vakavakavotona. Koya, brother, na veitalanoa tou raica, na ivunau e tukuni tiko qo, koya mai sotavi qo, na iyaloyalo ni vakacabo isoro. Na vukavuka, na veivakasavasavataki. Na Lako Yani wase 20, na kena mai kacivaki, nanuma na ka tukuna o Mosese mai Ijipita vei Fero. Keitou sega tiko ni kila keitou na qaravi koya vakacava. Keitou sa na yaco i kea, keitou na qai kila. E na idusidusi ni sokalou. Koya qo na veivunau ko ra tiko qo, na vunau ra veiwekani. Vakatekivu Lako Yani, vunau ni soro, tekivu mai na Lekutu. Na Vakarua era vakatokai tiko na ivunau. The law ena vosa vakavalagi, na Torah ena kena vosa vakaIperiu. O ratou qo, ratou talanoataka tiko na ka ena mai matanataka o cei? O Jisu. Okay. Joni 1:17. Ia o Jisu sa yaco kina na loloma kei na cava? Na dina. Ko vakatakarakarataki tiko na Lami qo o cei? O Jisu. Tacori toka uluna na kau me vakacabora koya, dusi cei? Jisu. Na isopi. Ko me vakasavasavataki kina ko tagica o Taniela ena, o Tevita ena Same 51 tikina e 7. Ni vakasavasavataki au ena isopi, au na qai savasava. Koya, brother. Koya ko talanoataki tiko. E? Na isopi na kauveilatai. Na cava na kau, na stari kauveilatai. Ko na isopi na vula ni barasitaki ni valavala ca na cava? Na luvena. Sa sega ni qai drau ni kau na isopi. Na luvena. Raica mai Ijipita, na kena boro na dra i katuba, boro va na cava? Taba ni isopi. E sega tale dua na ka vakayagataki. Caka na vakacabo isoro, e vakayagataki tiko kina na isopi. Koya sa mai yaco kina o Jisu me ivuluvulu ni valavala ca. Me vakasavasavataka na bula ivalavala ca. Sa sega ni qai vinakati e dua na sitari vata kei na isopi vesu na wakulukula qai toni va na wai me qai barasitaki wai vata kei na dra ko tiko kina. Ya na vuna sa yaco ga kina na kauveilatai. E yaco kina o koya me isopi, me vui kina noda ivalavala ca. Na gauna sa mate kina, lausua na serena, na cava davi mai? Na wai vata kei na dra, ko rau a talanoataki toka ga ena bowl, ra dau vakasavasavataki na vukavuka kei na vakamatei na ruvi oqo ena dua na uciwai drodro. Consistency, e? Ia. Au via kauti kina wale ga me tou raica ga, tou raica ga vakacaca na ka e volai tiko ena vunau e 10. Ko na Lako Yani wase 20. Ni tou raica na Lako Yani na wase 20, ko tou sa veitalanoataka oti tiko mai. Na kena mai soli oqo vei ira, dua na ka e vakananumi ira kina na Kalou, na nona veisereki. Na veisereki e vakaraitaka na nona lomana e dua na tamata. Lako mai o koya me mai vagalalataki koya ena ka e vesuki tiko kina. So, sega wale ga ni vesuki ira na Isireli mai Ijipita. Koya e veisereki tale tu ga. Ya na Kalou eda qarava, na Kalou dau veisereki. Na veika eda vesuki tu kina na tamata, e dua ga e rawa ni sereki keda. Ya na Kalou. Ia, ya na ka e vakaraitaka tiko na ivunau. E vakaraitaka tiko na nona lomani keda na Kalou. Koya me sereki, ke me sauma wale ga na nomuni taro. E sega ni, rau sega ni duidui o rau qo. Na ivunau vata kei na loloma. E dua tiko ga. Io, e dua tiko ga. Talatala, nomuni vakamacala qori, au kevaka au rawa ni vakadewataka. Ke a rairai vakatamata na Gone Turaga o Jisu se na Kalou na gauna ya, a hug-taki ira na Isireli. Isireli. E? Hug-taki ira me vakaraitaka na nona lomani ira. Io, mani sega ni rawa ya, ko soli mai kina na ivunau qo me mai vakaraitaka na nona loloma vei ira. O keda ga. Keda ga ko eda mai. Na vu ni ca, e? Na vu ni ca, nona mai vakasisi keda tiko. Meda kua ni sasaga tiko na vu ni ca. Io. Au vakavinavinaka baleta e dua na tikina kilai levu. E so na gauna keitou sa dau beitaki cei tu? Na vu ni ca. Vu ni ca. Levu na gauna o cei? Levu na gauna o kedatou sara tu ga. Ia na vu ni ca ko cakava ga na job o koya. E? Ko na mai yalo ga, e? Yalo ga, keitou vaka ga qo kei. Baleta ni nodatou tiko na digidigi. Io, nodatou na digidigi. O koya na cakava tiko ga nona job, e? Io. E levu ko eda tiko kina qo na iyaloyalo ni veivaluvaluti ni vinaka kei na ca. So keda qo eda tikotiko ni veivaluvaluti qo. So na gauna eda sega ni qarauni keda, ya na vanua eda na rawa ni kuitaki vakarawarawa kina. Io. Vakasama dau tiko, brother Save. Qo ra vakasama sara dau tiko vei keda. Ia, kaya mada, ke o Setani, na mo Setani sega i keda. Ia na gauna sega lutu kina o iko, mo na tau kina i totogi, tau vei. Tau vei au. Ke mo lesu tale ga mai vei. Tou lako mai na totogi qori. E na totogi. Na loloma qo. E vakacava na totogi? E na tau tu ga na totogi? Okay, na loloma ni Kalou. Ia, baleta na ulutaga da sa na mai tinia tiko kina vula tolu qo. Ia. Love and justice, e? Na loloma kei na lewa cava? Dodonu. Lewa dodonu. Ia. Na ivalavala ca, so ni valavala ca na mate. Ya na lewa. Na lewa dodonu, sa cala ga na mate. Qai curu takoso kea na loloma ni Kalou. E sega ni soro vakararawa na tamata me mate. Ya na vuna mai na were ga o Iteni sa vakamatei kina o koya na manumanu. Luvata na isulu drau ni lolo, vakaisulutaki ira na kuli ni manumanu, ni rau qai vakarau biuta na were. Sa dusi tiko mai ni dua na gauna rau sa curu qo i tuba. Dua na siga na Kalou qo ena qai muri rau yani i tuba. Me vakaraitaka na nona loloma, me mai kauti rau lesu tale. Ya na veitalo, koya gona ya na justice, me saumi na cava? Na sau ni valavala. Me saumi na valavala ca. Na kena itinitini na qai colo o Se. Ko na gone ni o Tuse. Tuse. Io, na qai colo o koya. Ia, koya saga tiko koya me kua ni colo duadua, me so mera cava? Mera lai tomani koya. So mera qai colo vata. Ia, era via kaya ni koya na sa kaya tiko na turaga, noda tiko na digidigi, e? Ko so na gauna keda dau via beitaki Setani Jisu. Kua ga tevoro. Ia na gauna cola tiko na kena isau. Wela tevoro. E sa ra cola. Kei na vakasama tou raica na loloma ni Kalou mai na were o Iteni. Na vale. Rau sa curu kina i tuba. E na tamata iko na vakaraica tiko mai. Ni na vakaraica ra veiwekani. Biuta mo rau na were o Iteni, rau curu i vei? Eastward, rau lako vaka na tokalau, soka na matamata. Lako tani o Keni, na gauna sa dro kina, lako koya kina cava? Eastward, tokalau. Na gauna ra lako kina na vakatekivu tinikadua, ra lako eastward, ra lako na tokalau. Na ilakolako kina tokalau me yacova na kena mai volai vakamatata na itukutuku me baleta na vale tabu, e dola tiko na kena matamata i vei? Kina tokalau. Ena nona wawa tiko na Kalou me waraki ira na nona tamata me ra lesu mai. E dola tu na katuba. Qo na veitalanoa eda cakava tiko na vula tolu qo. Veitalanoataki tiko kina na loloma ni Kalou. Sa nuitaki na veitalanoa na yakavi nikua sa na rawa ni matata tiko, me matata vei keda na duidui ni vunau e veitalanoataki tiko. Kedatou vakaviti sa vunau ga, sa vunau kece ga. Ia na vakasama qo, na lima na ivola, nodra ivola na parofita. E vakamacalataki tiko kina na ka na mai cakava o Jisu. Ena lakolako ni nona mai butuka na qavokavoka ni gata, me dave nona dra, me bokoci kina na ivalavala ca. Ko na ivunau ya ko tukuna o koya, ginomai, Joni 1:17, to come about. Amen. To be born, to happen. E sa mai vakataucokotaki kina na ivunau ni talanoa ni vunau, na loloma ni Kalou. Amen. Ni sa kesu a rai tiko mai nikua, o ni sotava tiko na dredre, ni sotava tiko na mosi. Sega ni se veisau na Kalou, tu vakarau o koya me waraki kemuni. Se dodo tiko na ligana, tadola tiko. Veisureti. Wa e dua e sema tiko mai nikua. Sa na mai cava nikua na noda veitalanoa. Ke iko vakila na dredre ni lakolako, na wekaqu, se waraki kedaru tiko na Kalou. Ena sega ni ka taucoko o lomalagi ke o yali kina. Sa mai mate o Karisito, kemudrau na turaga, ra vakilakila tiko na dau ni Vola Tabu ena dua na gauna se vakacava na levu ni loloma ni Kalou. Era sa qai taroga e dua na kena dau o Doctor Brown. Era sa qai kaya vaqo, Doctor Brown, do you have an oracle? Do you have a word from the Lord? Mo rawa ni define taka vei keimami me baleta na loloma. Tu cake na turaga oqo o Doctor Brown, taubale cake o koya ena vanua tu mai kina na musu ni vosavosa. Sega vakadua ni cavuta o koya e dua na vosa. Sa yaco sara ga i cake, sa qai tukuna o koya vei ira, vei au na loloma ni Kalou e vaqo. Sa qai tekivu tevuka o koya na ligana. Nona tevuka, tevuka na ligana me yacova sara ga ni dodo vakababa. E mate kina o koya na delana mai Kalivari. Me rawa ni vakabulai iko ka vakabulai au. Se me vakalesui kedaru kina o koya ki na bula e a bula kina na tamata ni bera ni valavala. Emeni. Sa nomuni na digidigi, na luvequ, e nomuni na digidigi. E neitou itavi wale ga na tacimuni me keitou veivakatavulici. Emeni. Vakalougatataki keda na Turaga me yacova na vula tolu ka tu mai, da mai sema tale tiko kina e dua tale na lesoni vinaka eda na veitalanoa tiko kina. Keitou sa sureti kemuni tiko ena vula tolu ka tu mai, tekivu sara ga ena macawa mai qo. Me nomuni na kalougata kei na vakacegu ni noda Turaga. Talatala, sa kerea me dua noda masu. Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Emeni. Ulutaga totoka keimami lako curuma tiko mai na vula tolu oqo, keimami cava tiko e dua na delana cecere ni keimami mai vakadeitaki ni nomuni bula na neimami Kalou. O ni sega wale ga ni vosataka, ia o ni mai vakaraitaka sara ga. Emeni. A cava na loloma. Vinaka vakalevu na nomuni lomani keimami tiko. Na nomuni kauwaitaka tiko na neimami bula. Emeni. Yakavi edaidai keitou cabora na nodra bula na nomuni tamata era vakatudaliga tiko mai. So beka era vesuki tiko ena vesu duidui na Kalou, o ni kila. So beka e tarai tiko na nodra bula ni vuvale. Ra tarai tiko beka na nodra bula na luvei keimami, ira na cauravou, na goneyalewa. Era vesuki tu ena so na draki ni bula e veivakarautaki tu kina na vuravura. E keitou sa masu na Kalou, na nomuni loloma ena rairai, ka ia na veisereki, ka ia na veivakabulai na Kalou. Me rawa ni keimami vakila na vakacegu ni vakarautaka ko ni yalataka tu ni ko ni solia, sega ni vaka ko solia vuravura. Emeni. Na vakalevu na nomuni rogoca na neimami masu. Na vakalevu na Kalou, dua na vula tolu vinaka keimami lako curuma mai. Ka keimami sa tataunaka tale ga na neimami bula ena vuku ni vula tolu vou sa tu ena mata i keimami. Keimami sureta na nomuni Yalo Tabu ni na liutaki keimami yani ena vula tolu vou oqo. Keimami masu saka tiko ena vakarokoroko ena vuku ni yaca i Jisu ga na neitou iVakabula dina duadua. Emeni. Emeni.